Ajmo za njima. Čeva okružne lige, malo li? Aj, malo li čeva. A Nina Pečić, koga je? Se šao se? A vidim kje se. Svadbu imamo danas. Brašanac. Mogu da idemo dalje, gotovo. Ne, mogu li samo da mu kažem? Nije uvjerno da bi evo sam te imao. A on uporan, dečko. Hvala je. Gledaj, moj, kako je slavno. Hvala me ne pratio sada. Hvala me ne pratio sada. Gile, okini. Gile, okini. Gile, okini. Gile, okini. Gile, okini. Gile, Ja se čuješ svoj svira, kraj li sviri, kako? Pomoći! Ама не е помоги кожа! А не е най-лошо ли? А, не е он! Там кое ще върне направи? Няма да машеш, че он им и он сега не мога да машеш. Е, па, то, па, то! Браво, Ванко! Браво, Ванко! Ah, they're very good at it.
Ja imam pravo, ja sam u komšija, prvi. Ja imam pravo. Gdje si koji razlog, koja je višao? Maničika Bobanja, tu. Gobi se! Ajde, ja ben, sviđači. Mani bi nazad više. Ajde, jedan, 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 jedan,